Naaiv mbaeqc fiev siex, fiev Tin-Hungh muoz-doic zoux wuonh, fiev daaih dorh mingh photo naaiv zeiv baeqc fiev fo zeiv siqv, 36 siex. Ih hnyangx naaiv guei maux hnyangx, 2 hlaax ih hnoi saeng-feix hnoi. Naaiv lungh se duih mbiungc haic nyei ndau, lungh mapv maengc wuov, lungh mapv hmuangx, duih mbiungc opv jienv mouc la'oc. Naaiv ziouc lungh duih mbiungc ziouc mv hlorngx mingh zoux duqv nyungc gong. Yiem biauv yie se mv maaih lauz aqv. Zingh ih ziev naaiv, jaiv hinc nyei buonc, zaangc zingh ih ziev naaiv, ih ziev cui. Mbuo ziux diuh lungh ndiev zuangx mienh muoz-doic yiem Orn-Naamh Guoqv, Taiv Laanh, Buv-Jie, Laauh Guoqv, mbuo zuangx fingx domh benv Iu-Mienh. Naaiv caeqv jaiv zaangc zingh ih ziev cui bun mbuo zuangx muoz-doic muangx. Baav horc sienx niangx, daaih gaax gux gux laapv laapv la'tengx sengx. Cengx saah gorx yietv bienx cengx saanc, nyic bienx saanc loiv doz, cengx saah gorx saam bienx zongv sengx nzoih lamh. Cengx saah gorx hiuonv hiaangx hiuonv hiv, fongv doic yiem fuqv dengx gaanc. Ziv zoih huaanv zoih ih jongc gux gux daaih gaax laapv la'tengx sengx. Mienh tengx dongh fangx gongx nzoh gorx loiv zaaux, morc tengx sai faaux gorx ndaaiv nzic, sic ziev lunx waac noic ngaengc. Zoih lorz gorx daanh tengx jiv mengh ndongc nzic. Mbaeqc cengx sengx zic nyanc, tiqv hangx gaav zic sienx tongx gorx siangx nzengc i ziev. Mbaeqc gaav zic siangx nzengc gorx i ziev jiv lorh faanx mengh. Yaac se gorx i ziev lengh liangv liangv gueiv lorh ndaanx ciangx dangx sengx siangx liangx. I ziev lengh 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 gueiv lorh dongh tengx dangx sengx gorx joux nzengc. I ziev lienv lienv gueiv lorh ndaanx nziex gorx dangx sengx joux yienx. I ziev dongh zongx yaac se gorx i ziev longx longx gueiv lorh ndaanx zongx dangx sengx sienh tongx. I ziev o lengh lengh gueiv lorh lengh sanx lengh sengx. Mbaeqc sanx aac sanx ngaac jiem ei juov ndamv yuonh ciev jiepv ngaanh tengx sengx. Se gorx daanh tengx hinc zongx liv nueiv hoc saengx ninh siou. Weic aac mienh muoz yaac se gorx gux sengx daaih gamh luonx daaih lorh guv luonx sengx. Zoih lorz daanh tengx wuonc nzienh ndongc nzic. Mbaeqc wuonc nzienh gorx ndongc nzic yaac se gorx cengx sengx zic nyanc. Hoic sic loiv duqv hoic nzic loiv faanx ziemx saax guoqv siang. Ziemx sueih loiv yuonc. Baqv tongx guangc ziouc yaac se gorx siex hiuonx zengv dorngx sengx hiuonx guoqv ziouc. Yaac se gorx sengx doqv mouv hiaangx gorx mouv liv wuonv fangx dix mienc. Daqv jienv senx ndau gorx yaac huv sueiv luv yaac yuonc daav hoic loic longh dix maeqc. Naaiv naaiv mbuo gorngv daaih bieqc ziouv, ih naaiv bieqc ziouv deix naaiv mbuo ganh gorngv aqv. Mbuo mv gorngv cuotv duqv gorngv mouv hiaangx mouv liv yietc ndongc bietc ziouv hnangv. Naaiv mbaeqc taux da'nyeic juangc. Naaiv jangx da'yietv juangc ih zieqv, naaiv da'nyeic juangc ih zieqv, naaiv se ih zieqv cui. Jangx wuov ih zieqv damc ndoqv. Yie se loz-hnoi se doh naanc. Cuotv seix daaih yie duqv 5 hnyangx nyei die mv yiem aqv. Maaiz mingh da'nyeic teix mingh, yie se haiz doh naanc haic, nduqc laanh ganh yiem yiem. Jiex dauh youz se mv lamh kaux, dauh youz se gan mbuo i muoz ganh. Se yiem gau morh taux hlo deix mingh doqc gau, jiex zei sou hnamv daaih. Ziux diuc lungh ndiev yaac mv maaih dauh dauh zoux duqv guien, zoux duqv fouv. Yie se nzuonx daaih, yie duqv 12 hnyangx se doqc lớp 1 lorngh, 13 hnyangx doqc lớp 1, 14 hnyangx se doqc lớp 2, doqc sou hungx mv hiuv. 15 hnyangx doqc lớp 3 liuz, doh naanc kouv haic. Yie aengx guangc mingh, se nzuonx daaih ganh mingh zoux liuh zoux muonh buang, se haih tingv hoqc zoux mienv se daaih liemh zeih hoqc, mv maaih fin-saeng njaaux yie nzengc ganh mor hoqc daaih hnangv. Naaiv fiev nzaangc se mv nangc benx mv nangc zien, nyei nzaangc se mv nangc nzueic. Mbuo zuangx ziux diuh lungh ndiev mienh muoz-doic, mangc gaax nyei nzaangc haaix norm zien maiv se longc, haaix norm mv zien se guangc nqoi bun yie. Tov mbuo zuangx ziux diuh lungh ndiev muoz-doic mbuo aengx mbuox tengx mbuox guiex yie oc. Jangx wuov gorngv ngaav ih zieqv cunx hinc damc ndoqv hinc naaiv se bieqc ih zieqv cui ngaav naaiv zuangx muoz-doic aqv. Laauv guoqv, laauv guoqv, zongx sengx waaiv liz zongx saanx, guv guv laapv la'tengx sengx. Se gorngv huaanc laauv ziv zoih huaanc zoih ih jongx, se ga'zic siangx nzengc gorx ih zieqv jiv lorh faanx mengh jiv lorh zoih saanx. Baav sic caaix ni zaangc sen zorqv houv, ih zieqv baav sic caaix ni njiec suiv zorc longx. Ih zieqv jouc guiex mongc guiex gorx jouc zeqc mongc zeqc, jouc zieqc mongc zieqc gorx lengh eng, jouc singx mongc sengx nqoi en. Zuangx zoux gorx meix kuaax nqoi doz sou bienv mongc jouc zoih. Jouc zieqc gorx mongc zieqc lengh eng, jouc guaix mongc guaix siou zoih. Maiv kaux mongc gorx yiem gong buv fuqv sengx lengh buix zeiz. Cuiv nzuonx yietv ndongc ga'zic gaax muonc ndaauv siangx dongh gorx huaax weic dongh haaix. Naamh gorx huaax weic gorx naamh haaix, saaix gorx huaax weic gorx saaix haaix, baav gorx huaax weic baav haaix, huaax bieqc gorx loz guonx ziv ndien. Zongh gorx huaax weic zongh haaix, huaax bieqc gorx hoqc siv haaix, senv waaic yienv cunx nyienc dingc daanh borqc tong doz. Maiv doz nyuonh dongh leiz, doz nyuonh miuc, kuaax liemh ziouc, kuaax jaiv nquenc, kuaax horngh, kuaax winh leiz nor gorx cuiv nzuonx saamv dauh youz maaz, feix dauh zeiv-func cong-mengh linv liz guaix qauv zic nyanc. Naamh nyienx cuotv daaih gorngv yaac se gorngv ziemc zoux daaih baanv. Maiv cuotv nyieqc ziouc dingc, cuotv nyieqc gorngv ziouc dingc, doz se gorngv hoqc saaix yaac duqv, hoqc faanh yaac lingc. Zaangc sen njoux naamh gorx haengv waang, njiec suiv njoux nyouh baengh orn. Maiv ziv wuov gorngv wuonv tuix ziv baengh baengh hioux, baengh hioux. Yaac se gorngv yietv leiz, yaac se gorngv nyienh jaax baav sou daaih cingv, yietv leiz baav kuiv daaih zimc, cuotv longc fongc kuaax nqoi. Mbe cong-mengh linv liz yietv ninh bieiv gueix, yaac se gorngv nyienh jaax faang cingv cangx gaax wuonv juoqv engv aqv horc zien mengh. Cingx zeiz gorngv torqc laaix yiem fuqv dengx gaax naaic maaic liemh zien sing, maaih doz lengx saanx beiv hnangv wiangh buangv faanv nzaanx. Mbenc 300 yaac se gorngv haengh zinx, 400 gorngv haengh hlo. Yaac se maaih laanh aqv gueic laanh, maaih luqc gueic luqc, gorngv mouz laanh mouz luqc, gueic nzuonx nguaaic hinc naaic juv ndie. Mbenc nguaaic se liqc ndaauv cing cuqv nziex sic naaic nyienx jienv baac tamv huv jienv baac maux. Cuiv nzuonx mengh nienh naaic mengh fuv siec hinc naaiv lingh dorngh daauh zaangc gaengh zuangx guv cunx miuc duqv cin baeqv baav. Lingh mueiz siou duqv cin baeqv ndaamv siou nzuonx naaiv cin corng weiv buonv maanc nduih yungz namx yungz nyangv buv fuqv singx lengh bui zeiz laangh daan borqc. Mbenc tong doz guangc ziouh naaiv dongz. Se gorngv mbenc naamh baav nyic gengh guv junc naaiv nyic ndoqc, m'guv zeiz liangh ziouh bun laangh nquenc, m'guv zeiz laangh daaih miuc. 14 fingx noic mbuo 12 mengh, se gorngv mengh 12 mengh mv cuiv nzuonx. Buoqc hiaangx yietv ndongh yaac se ga'zic ciex nienv maiv yiem, maaih fuiv maaih taamx, zuqv zoih taamx yiem, yiem genv duqv zinh siang-yongc. Naaiv loz-hnoi nor maaih orv nor, gorngv cui nzuonx buonv orv, buonc ih zanc mbuo mv maaih orv, mbuo gorngv se gorngv, mv gorngv se guangc maiv ngaatv. Mbaanv baanh zaanh nyiemc kaux mongx yiem ganh, yiem gong buv fuqv aengx aqv horc yaac se gorngv yangh nyienx zeiv-funx yienv cuiv nyiv buv, sorqv buv horpc jaax zaangv yaac se maengx zongh maengx daaih weic yaac se gorngv daaih maengx orn wuonh fiuv maengx orn lauz, yimh dunx yunc. Maiv haux gong haux muc yaac se gorngv qiqv waaic mv guv mingh liangx cun miuc, yaac se gorngv mingh liangx sorqv buv fuqv weic sic duqv luqc yietv zuiz nyic buv saam jouv siv jiem. Cueiv jaax siou jiem, cueiv nguaaic siou jiem, siou jiem tin huo fingx, deix huo fingx, nyienh huo fingx, gueiv huo fingx, aapv zorqv baav faaux gorx nyiemc gueix sueiv yaac se nyiemc gueix sueiv nyiepv deix maaiz nzorngc. Naaiv mbuo gorngv ih nziaauc gorngv taux mbuo naaiv hnangv, gorngv taux ih ziex jiem maiv, mbuo mv gorngv aqv, zuangx muoz-doic aengx gorngv bieqc ih ziex hatc. Mbuo lomh nzoih dangv mangc oc. Ih ziex hatc, ih ziex jiem, ih ziex hatc nyei buonc. Muoz-doic lomh nzoih muangx, ga'benx mv benx, fiev daaih mv nangc zien. Betv hnyangx se hoc bieqc kaeqv nzaangc maiv, yaac longc auv daaih duqv, zoux i buo hnyangx laangh kouv haic wuov waac, mv doqc duqv sou, mv hiuv duqv nzaangc, mv nangc fiev nzaangc, mv nangc zien, mv nangc nzueic. Mbuo zuangx muoz-doic nuv jatv youh guangc nqoi bun yie tov. Laav guv ga'zic siv fongx zuqc zongh hiaangx huox gorngv siangx ceng bengv ziangx ov haav ndaanh bengv maaz. Dorngx ndaanv buoz gorngv gorngv buonc waac sengx daaih buonv guv sengx nyienx. Mbenc longx siv maengc nzoh guienx zaqc ndorqc gorx tuv diqv taaih zuqc gaax sienx. Zongx waac gorx zongx ziangx saapv nyic sienx guv gorx ziex maaih baav horc sienx niangx. Mbenc daaih gaax gaax liqc zongx sengx ov nguaaiv liqc zongx saanx. Zongx weih saanx mengh gaax horpc luqc zongx sengx. Gorqv nyiec gorqv huaanc laauv ziv zoih aeqv, huaanc zoih ih jongc guv guv laapv la'tengx sengx. Daanh tengx yaac se gorngv mouv maengc ndongc nziv. Mouv sic zih nyiec gorqv tiqv hangx ga'zic sienx tongx siangx nzengc i ziex. Mbenc cienh baanc buv liouc maanv baanh jiem yuonc. Saanx faanx aac i ziex mingh nziangh suon tongx weic lorz sotv guoqv zoih nzienx. Waac guoqv zoih haux sotv guoqv gorx yienx ndongc ga'zic. Hiv yaac gorx caix gaih buv sou liangx nyunc zanc lorz gaax muonc ndaauv siangx. Nyinh waac sienx tongx horpc haux jitv nyic siang-liangx mienv muqc sotv daav. Mbenc ngaengc i fongc cueiv yiemh ganh yaac se gorngv fongc cueiv nyienv nziv nziv muqc dangx laamc. kaux mouc gorx horpc luc zong sengx jiem baav hiaangx ndaanx li nueic gaax sanx catv daav nguaaiv guaix baac gaamh luonc nyaamc. Meix gaax muonc ndaauv siang gorx hiaangx ndaanx li nueic. Meix yiemc kaeqv yaac se gorx horpc horpc yangh kaeqv horpc horpc. Yiemc sic wiev horpc yangh sic wiev horpc. Horpc zinx dongh sai horpc maac dongh njiec gorx horpc zaux dongh tamv horpc nziv dongh ndaamc. Meix ninh bengx mienv muc orv guoqv ngorc bengx, ngorc bengx mienv muc orv guoqv ninh bengx. Meix ninh bengx yaac se gorx qangx guoqv ngorc bengx laauh saaux tiux lorqc yaac se meix tiux aqv, tiux aqv lorh guaix muonc gorqv nyienx mienv muc yaac se gorx corc gorngv lorz junc. Mienv muc corc maah lorz deix aengx horc yiem gaanc. Mienv muc sotv duqv horc ndiouv lorz luv horc i fongc nzengc. Kaux mongc yiem gaanc aengx horc caeqv gaih mengh sic. Yaac se gorx fongc zaux guoqv se gorx zueih wuonh guanh cung dimc yietv zeiv tong doqc gorx mouv ceix leih ndaaux guanh gueiv jiv mengh qin linx. Yaac se gorx yietv jinx ziangh saanc nyienh nqaeqv cien li gueiv nqaeqv ziangh zingh. Nyienh guanh aqv yietv nyienh gueiv guanh yietv sic hatv dingc mouv sic yaac se gorx suqv gorngv. Yaac se gorx faanh ndaanx yaac se gorx saax ciangx li nueic. Daanh tengx yietv mengh ndongc nzic tiqv hangx yaac se gorx gaax ziqc faanh dorngh tienx faanv gaih. Kaux mongc orv yiem yangh sic mbuv goiv zengh sic naamh buonc sanx ndaauv siang. Nzorngc jiex huaav oc nzorngc sanx nguaaz goiv uv buix huaav weic gorx cien ndongc yuonh muc. Maanc ndongc haav orm lingh sanx ziemx baac jienv lingh guaix ziemx baac zic. Dongh tengx ndaauv siang huaav yaac se dongh tengx ndaauv siang huaav weic daic sic guienh tengx siouv sic horc ndorngc. Saanc zaux muonv nguaaiv zorngh jiv saax ciangx gorx li nuaic. Baaix ceng yietv jinx ciangh saanc weic ndaauv nzuonx mienv fuqv siangx mauh nyienh gorx buonc sanx ndaauv siang. Yaac se gorx lorh nzengc faanv gaih caeqv gaih mengh sic nyangv, nyangv aqv caaix lueic ndengc ndorngc gorx ziouc sanx daaih ziangh saax ciangx gorx li nuaic. Naaic zorqv yietv jinx zienh mengh weic ndaauv nzuonx mienv dorngc tiex gorx faanv gaih dorngx diqc faanv muonc. Yaac se guienh tengx faanv duonx kaux mengh saanc ceng daaih doz yaac se gorx lengh sic lengh buv duqv daaih tienx cuonx. Dongh dauh seng guonx gorx naamh dauh faix dauh baav dauh seng guonx. Leiz dongh zorqv zengx maengc siouv zorqv gorx zengx jinx dorngh ndaanx se gorx faanv cuotv. Cin ninh gorx winh jaax porv nzanc maanv fuix winh siou. Mbaeqc winh siou bun naaiv leiz nziex sanx gueiv luv sienv zuqc gueiv ndaanx. Se faanv canv yaac se gorx yaac sienv zuqc gueiv ndaanx zorqv saauv faanv canv. Youh saauv paanx leiz sanx zaux muonv nguaaic wuonc toi juov haav kaux mengh nyunv daaih guv jongx. Sanx cengx daaih doqc gorx horpc luv zongv sengx jitv zoih yaac se gorx aaih saapv ndaanx weic mengh zengx jinx. Weic mengh zengx jinx nyunc daaih maanv sueih luv yiec yietv leiz taaix yaac gorx yietv leiz taaix yiem. Yaac se gorx mbiv taaix baeqc fingx guienx, tiex fingx guienx tien ndengc gorqv nyienx caaix jiv ziangh guonx soqv gorngv nguaaic hinc juov haav weic mengh zengx jinx horc hiuonx yaac se gorx horc hiuonx jiv weic sienv zuqc gaax se gorx qin linx. Zinh daaih gorx saeng zoih yangh genx seix zaangc horc ndiouc saav hnoi. Meix yaauv zueiz siev zueiz yaauv winh siev winh yaauv wiev siou jaiv siou dorngh mengh zuangx sengx qiemx nyienx paanh leiz dorngh tienx faanv aqv duonx ziv duoh qiemx ndaaux, dic duoh qiemx mueiz qiemx gong yietv dueiv qiemx muh yietc sorc faanv sorc yietv gorx mbaangc ngaangh yietc ndiouc. Mbaeqc nyunc daaih duonv daaih yienv, nyunc daaih duqv zunh yienc liouh, nyunc wangc duonv daaih cin ninh gorngv winh jaax maanc sengx zic, nyunc daaih duonv daaih maanc fuiv winh siou. Nyieqc leih se gorngv zienh maengc dorngh tien diev duonv duqv jinx sanc mbaangc ziv lic. Yietv dunx gorngv horc yietc doz liangh saauv faanx lic apv zoih longc zunh liz nueic mengh, yaac se gorngv mengh tien diev duonv faanv gaih dorngh diqc faanx muonc. Nziec sanx gueiv luqc sienv zuqc gueix ndaanc sunv bieqc suiv ndiev taanx saax. Njunh muqc cuotv duqv se gueiv nzuonh ndaanc nyuonc dunv daaih nyunc ndaauv baac gaamv doz siangx gorngv suiv baac daaih doz liouh. Mbaeqc ceng daaih weic ndaauv nzuonx mienh. Yunh dunx yaac se gorngv uqc gueix bueiv siangx camv daaih saamv cuonx ngorc maux nzaeng zunh gorngv Laauh guoqv 36 gorngv taanx ceng daaih weic ndaauv nzuonx mienh guoqv hoh ih loix weic ndaauv nzuonx mienh. Cin ninh maanc sueiv gaax sienx baav hiv qienx lienx nguaaiv guaix baav hiv qienx lienx gaax sanx jiv weic yaac se gaax sienx hov doic ih loix. Kongx paax gaax sanx baav zengx nguaaiv guaix qienx lienx yaac se baac gamh lunx nyiemc gaax muonc ndaauv siang. Mbiv yaac se gaax sanx yaac se saauv hoic yaac se nyienx dengx. Mbiv saauv hoic nyienx dengx yaac se mbiv zaix jiemh nyienx dingx. Yaac se yiemh genx yaac se gaax liz zongv sengx nyunv daaih gux jongx yaac se faanv doz zeiv zaamv faanv kuiv zeiv siux. Yaac se mbiv siangx yaauv yaac se dorngx siangx yaauv caeqv winx yaac se daaih sorc yienx tongx. Caeqv mengh gongv daav orn nzaanx nzienx. Mbiv wiangc biuv yietv zeiv weic mengh ndaamv aqv orn siangv sengx kaux mengh nyunv daaih gux jongx. Sanc ceng daaih doz nyunc waangc sengx ziqc maanc sueiv luoqc maanc sueiv yaac se zorv aqv ziqc dongh doz hliemv leiz. Mbaeqc daaih sorc yienx tongx wiangh biuv yienx haamc daaih nqoi daaih lorz mengh gengx ziouv guoqv jaauv niemc zunv cuqv mbaaix mengh. Huonx liz apv zoih youh gorx liz noic siev zueih tor haangh. Gorqv nyienx sorc gorqv nyienx tengx lengc i ziex o jiv aqv lorh zoih saanx. Yaac se sotv guoqv zoih nziex gorx waac guoqv zoih hauv nyic ziex i loix. Weic ndaauv yaac se gorx nzuonx mienh. Zaeqv dunx zinh muonc yaac se gorx hov buix sic namx yaac se gorx yongv faanv. Sic mbuo yongc leic sic namx aengx faanv sic mbuo aengx sengx. Mbiv sic mbuo aengx sengx mienh muoz daaih porv sic yaac se gorx sic namx luv hiaangx muonc. Dongh corc yaac se gorx i loix. Yietv nyieqc gorx bietv faanv maanc nyienx siang-yongc ei saaix faanv njaaux ei faaux gorx bietv faanv civ njiec dongh haengx. Mbaeqc baac baav dunx luv hiaangx muonc kueiv liouh ndaaiv nziv hov doic i loix. Mouc nyienx nyiepv muonc siang ceng se gorx lengv huox hiaangx ndaanc jiepv aqv jiepv ciqv yaac se gorx nyic maaz luonv lengv ziv hiv ciemx siang yietv ciqv baac hiv yaac se gorx sin waaic yietv cunx. Siang yaauv loz sic ndaamv dorngx baac guanv sic namx ziv nziv. Mbiv sic namx ziv nziv sic fin-saeng yaac se gorx muc fin-saeng muc nyunc yiemh sic, yiemh sic yaac se cuiv nzuonx yaac se gorx yiemh sic hov sic hov doic i loix. Muc yaac se gorx muc nyuonh yangh sic sotv guiex zoiv nzienx mbaac guoqv zoiv haauv yietv mengh ndongv nziv. Caih gaih mengh sic zetv zoiv yaac se gorx dongh tengx wuonh toi juoz ndaauv siang. Mbiv naaiv mbuo yiem biauv nyuoz mbuo gorx dongh tengx da'yietv torngx da'nyeic torngx mbiv ndiev wuonh toi mbuo gorngv wuonh toi. Ndaauh siangx gauh gorx buc sou yaac se gorx yangh gauh yangh buc yiemh gauh yiemh buc. Buc sou dengx siangx yaauv mengh dongh zueiz gauh, gauh siau yaac se gorx biv hiaav lorz deix yaac se gorx yaauv mengh liz doz dietv duonv. Leiz liz doz diev duonx buc sou yaac se yaav mengh baav batv buonv guonx zieqv batv gauh siau morc mietc. Gorngv taux naaiv haiz gorngv ka'lengc borqv aqv, zuangx muoz-doic mbuo haaix dauh oix muangx mbuo, bun yie like đăng ký, yie aengx gorngv liuz bun mbuo zuangx muoz-doic. Naaiv yie hitv naaiv yie gorngv dongh borqv fai borqv yietc borqv gorngv deix bun mbuo muoz-doic muangx gaax, doix mbuo mv doix, zeiz mv zeiz nor hnangv. Naaiv yie gorngv bieqc mv borqv i ziex hanc. Gaax liz zong sengx o, nguaaiv liz zong saanx. Gorqv nyienx tengx lengx i ziex siang-dangx gaav ziv. Mouv nzic siang nzengc gorx i ziex. Jiex aqv lorz zoih saanx, jiex lorz faanx mengh. Mingh nziaauc sienh tongx yaac se gorngv gaav ziv mouv nzic siang nzengc gorx i ziex. Mouv nzic mbuo gorngv hiuv nyungc sic nyei i ziex. Yaac siang nzengc i ziex baav zic laaix lamh caav ziv baav zic lorz luv faanx mengh. Maiv jiem nyanc jiem sic suonc tongx gaav ziv mouv nzic siang nzengc gorx i ziex. Maiv siang nzengc i ziex yiem ganh zengv zic laaix lamh caav ziv zengv zic laaix luv faanx mengh. Yaac se gorngv i ziex baav sic caaix niv zaangc sen zorv houv. Caaix niv haah suiv zorc longc i ziex yaac se gorngv jouh guienh mongc guienh jouh zeqc mongc zeqc. Jouh zeqc mongc zeqc yaac se jouh singx yaac se nqoi en. Siang-dangx gaav ziv yaac se mouv nzic yie i ziex yaac se gorngv yaav hiv. Sengx yaac se yaac hnaangx kaux mongc yiem gong buv fuqv sengx lengh buix zeiz daaih jaax yaac se gorngv maiv daaih jaax siou jiem. Taux naaiv gorngv i ziex jiem. Daaih gaax siou jiem yienx ndongc yaac se gaav zic. Yietc ndongc gaav zic gaax muonc ndaauv siangx dongh gorx huaax weic dongh haaix. Naamh gorx huaax weic gorx naamh haaix, faix gorx huaax weic faix haaix, baqv gorx huaax weic gorx baqv haaix, zong gorx huaax weic zong haaix. Se gorngv, yaac se gorngv huaax bienx huc sic haaix. Maiv longc jongc daaih ndienx siou jiem o gaax liz gaax muonc ndaauv siangx hinc zong liz nuaix. Faah ziepc gorx mienh dingc feix ziepc mienh kuv cingx daaih sai longc zic nyienx. Naamh nyienx yaac se gorngv mbic mbenc. Maiv ni nyienx torv cuotv sai longc gorx jih wienh dimc. Maiv dongh zong huaav benx tiex zong, tiex zong huaav benx ngorc mauz. Ngorc mauz lorz deix nyouz nyouz nyienz nyienz. Mienv aav muc o daav porv yietc sengx. Mienv muc daav porv yietc sengx. Maiv siou jiem yietc buix i ziex yietc cuix nyic buv saam jouh sic jiem. Hatc hauz i ziex luv luv suonc tongx luv luv faanx mengh gaax liz zong sengx nguaaiv liz zong saanx. Yaac se ziepc lengc gaax zic mouv nzic siangx nzengc i ziex. Gorqv nyienx yaac se ndaauh zong muv mauz juov haac muc haaix. Ih siam daan borqc nyaah ceix coux louz. Kaux mongc yiem ganh nziec goiv liangx mengh ndongc nzic. Dorh jienv cing-senx fiuv jienv horc dorngx. Dorh jienv dorh waac ziangh joux fiuv waac ziangh nyinc liouh lorqc. Junh zeiv yaac se gorngv waac dauh baac tih yiem gen zeiz ganh hiuv mueiz. Maiv saanh faanh i ziex sic faanh nyinh nyic yaac se gorngv i ziex baac taux sengx yangh jaux aapv taux i ziex baav mengh yaac se sengx jaux aapv mengh aapv doz i ziex yaac se gorngv baav mengh cingx caav zauv zong hiuonx mengh laeh. Taux laaic maiv liuz mi'aqv, yietc diuh zaangc singx i ziex gaax i ziex cui i ziex hatc, taux naaiv maiv liuz i ziex hatc. mbuo zuangx lungh ndiev muoz-doic yiem go yiem fatv, yiem juangc Lâm Bình, Phúc Yên xã, Lâm Bình huyện, Tuyên Quang saengv, Hà Giang saengv, Lào Cai, Yên Bái fai Lào. Mbuo zuangx muoz-doic mangc bun yie gorngv diuh ih zieqv benx nyei longc duqv nyei, mbuo bun norm like yie, đăng ký bun yie, và giới thiệu bun muoz-doic mbuo ganh zoux haaix nyungc sai, zoux haaix nyungc hinc, mbuo maaih nhu cầu lorz taux yie, mbuo gọi bun yie nyei số điện thoại 0332190024, hoặc là da'nyeic norm 03856907775, mbuo zuangx muoz-doic aac.